Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa. Ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولادة عبادة عند قطر تسعة شيء تبلغاني لونا مالتي di mi niŋ dede o zaŋ lusi nambɔɣu ti sooro di shɛŋa ni kpalim ŋɔ o chɛ ti nyɛvili ti alaafee ti ti ka ti ka tari ka ti tooi lo noli maa ni alaafee ka ti ti halali liɣiri ka ti zaŋ lo noli maa ka ti ti halali liɣiri ka ti zaŋ lari noli maa ka gbubi ti zilli ka chɛ binshɛɣu din yɛn saɣam ti noli ti sooro ni a chɛ ti ni ka tari ni shɛli ti ni lo ŋɔ dole a chɛ ti ni ka tari n Duuma Naawuni n yɛri ti kul lazina kafaru satughlabun wa tuhsharun ila jahannama wa bi'sal mihad. Di sa yɛla sɔhila Adamu alayhi salatu wa salam o ni yi ghazwatu Badr ka o laɣim Yahuda suku Banu Kainuka Raba bi daa shɛli ka o laɣim ba nimaani n yɛli ba daŋya niŋ musulinsi ka binshɛɣu din paai kɔlishi ŋɔ ka ti bi paaya di saha ka bɛ yɛli ka o yɛli di chaŋ yɔhim yɔhim ma a chaŋ ti lirila ninvuɣ chɔɣu maa bɛ ʒi tɔbu bɛ bi mi ka zaa ka di yɔhim ba kaman maa ti ni ŋuna a kpa ti a maŋ a kpa dabba zuɣu di chaŋ a kɔrisi a nyɛ ni kɔrisi nasara kɔrisi zuɣu ka zaŋdi a zaŋ n tuhi ti to di saha duuma naa sisa ayɔna kul lazina kafaru satughlabun wa tuhsharun ila jahannam wa bisa al-mihad. Yɛlim ba, chɛfurinima bɛ nya Yahuudawanima ni Nasaaranima ni Maka chɛfurinima satughlabun di yi tooi bela bɛ nyaŋ ya, di yi tooi bela bɛ nyaŋ ya, yi ka yi yɛn niŋ shɛm. Bɛ nyaŋ maa naaya wa tuhsharun yi yi kpi n-naai n Duuma naa ni yiɣisi ya. Ila jahannama o ni bɛ yɛn yiɣisi chaŋ shɛli polo jahannama ka o yɛn zaŋ tahi ya bi yaɣa maa shɛm maa bɛ pam lala tɔbu ŋɔ nyaanga alikauli daa bɛ Adam mini Yahuda ni sunsuuni ka di zani so yi ti luɣu shɛli polo maa ni o kpɛna bi di toori soli so yi ti bɔri o sɔŋ ba bi di toori soli Zuliya ka Adama alayhi salatu wasalam o ma daa lo alikauli ka bi bɛ Madina ka o chɛba ka bi bɛ Madina ka laa alikauli bɛ bi sunsuuni zuɣu di ka ti ni ka gazɔti Badr n kana ti tuhi naai ka Adamu laɣim ba ka bi yɛltɔɣa yuli ka Duuma naa yɛli ba yɛlima di tooi bɛla bi nyaŋya Yi bi mi nya ya naaya kiyama dali bɛ yiɣisi ya mi zaŋ tahi jahannama yi biɛhigu shɛŋa di be ka di kanat lakum aaya hachiika alaama kana fi'atayni takata pubu yi bini n-kpa fi'atayni takata fi'atun tukatilu fi sabilillah wa ukhra kafira Puyi ŋɔ bɛ toora tɔbu li ilahi kalimatillahi Naawuni zuɣu ka bɛ tuhira ni duba Naawuni jɛma nyɛ zaɣ shɛli. naba zani tiŋgbani yaɣa zuɣu ka bɔŋɔ mi nyɛ chɛfurinima bɛn tuhirila tɔbu n-sɔɣindi bɛ buɣa din yɛn chaɣi bɛ buɣa din yɛn chaɣi bɛ buɣa n-nyɛ zaa zani lala fiɛɣu ŋɔ bɛ nyaanima maa ni soli zuɣusaa ni sɔhimiyanima Ban tuhi fi sabiila tɔ ban mi nyɛ chɛfurinima ban nyɛ Yahuudanima ni Kurɛshinima yarawnahum mislaihim ra'yil ayn Uhudu dali ayi Badar dali bɛ daa bi yina ni ti tuhi tɔbu Anabi mi sɔhili na bɛ daa bi yina ni ti tuhi tɔbu Din niŋmi ka Maka chɛfurinima ŋun yɛn yina nyɛ musulimi n niŋ hijira o yi mali puuni bi farili mi ka chɛ ka o chaŋ a yi niŋ hijira to ti bi karita amaa bini ŋuna malli na a yi bi ti bi ku chaɣ a chaŋ yɛyi maa bi ku a bee bi moona di yi lala ka bi fa bi zaasa Ka Annabi alayhi salatu wasalam ka o ti wum ni Abu Sufyan o yi Sham n ʒiri n mali nɛma n garita ka bɛ a di zaŋla yaa bɛ daa fa ti nɛma bɛ fa ti liɣiri ka ka ti yina ni fara ti gba gumba soli n fa deei bɛ buni maa n yo ti sabili binshɛɣu zuɣu na chaɣ bɛ yina n bala zuɣu bibihi daa be di bi ni yuun pia ni ayi daa beni yuun pia ata daa beni ka bɛ yina bɛ ni shiri yina Abu Sufyan o mi daa bi soli pam o daa bi dizis maa pam to di saha nyɛ o tim tumo n-ti yɛli Maka Abu Yahi nima waya zumiya ti kuɣa Muhammad alayhi salam o mini o niriba bɛ lati ni bɛ fa yi boli la bɛ lati ni bɛ fa yi boli zumiya ti kuɣa to di saha nyɛ Kuraishi nim moli ka sokam naan yina Bɛ yina n-kanna ka Abu Sufiyan o ni mi soli maa hal ti paai tariga ka o lɔɣi so shɛli n-zo m-barigi ka chɛ ka musulinima ka bɛ nya o ni kpa luɣ shɛli polo ka bɛ piɛri o bɛ dol o naba n-chani lala hal nti paai Badar. To di saha n-nyɛ o ni tiligi ŋɔ ka o lan tim tumo nti yɛli ba kaman bɛ di lan kana o tiligiya. To di saha n-nyɛ Abu Jahali ni kai o yɛn ti ku niŋla o yɛn ka ti yina ŋɔ n-lan lab ka niriba ti yɛla ti yɛn paala Badar yaa nti shee Badar. N kpahi ka ti ni ʒi Badari ka bɛ paɣaba yiini yila ka bɛ kɔri laakum nima ka ti ŋubira ka nyuri dama ka niriba zaa baŋ ti mali yaa ka zo ti to di saha ka zaɣisi ni o ku labi zo Abu Sufyan ŋun daa ka Badari tɔbu ni ŋun daa zaŋla tia o kɔhima n-kuli. To di saha nyɛla bi kana bin kawana anabi alayhi salatu wasalaam o mi ŋun gba bi kana tobina ashe numa naawuni da alikauli suratul anfal wa in ya'idukum llahu ihda taifatayn وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. Duuma Naawuni n-yɛri anabi ni o yɛli ti ni ti teei ba tam shɛli Duuma Naawuni ni ti alikauli. Pubu yi pubu yɛn puli ka di alikauli ka ti nim bɔrila ni ti yina ka ti niŋgbuna bi bii ti bi di wahala ka ti nya Ka Duuma Naa mi bi bɔri lala, ka booni o yɛn niŋ shɛm n-woligi yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri. N-woligi yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri. Ka zaŋ yɛlimaŋli n-zaŋ zali ka di nyɛ naba zali ka ʒiri ka di niŋ katiŋa. Ka woligi din yɛn viɛnyɛliŋga ka chɛ din pa viɛnyɛliŋga. Ti ni mi ti ni ku bɔrila ti ni ni nyɛ shɛba ka ti bɔra ka Duuma Naawuni mi bɔrila di yɛn niŋ shɛm ka yɛlima maa ka di yɛn naba n-zani ka ʒi ŋun lan kani liyukila haqqa wa yubtila batil. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. Yɛlima maa ka ti zani ka ʒiri maa ŋun chaŋ hal di yi bɔra chɛfurinima bɛ yi je ni bɔra ka yɛlima maa zani. Di ʒiri kana bɛ paai Badar na, Kurɛshinima zani Badar nyaaŋa ŋɔ ka Anabi alayhi salatu wasalaam ka o mi mini o niriba ka bɛ mi kana Badar maa. Badar maa mi nyɛla kɔbilisi ka booni Badar maa ka bɛ lee kana nti me ya nimaani. To di zaa nyɛ bɛn kana nti zani ni bɛ shee ka Habban kaman yuun pia ni anu n-daa nyɛ o. Di saha ŋɔ ka anabi mali yuun pihinu ni ata bee yuun pihinu ni anahi. Ka o kana ti shɛri o shɛli ka o bɔhi Anabi alayhi salatu wasalaam o yɛn a ni ti ni zali shɛli ŋɔ maa wahayi n-nyɛ li bee tɔbu dabari beni ŋun yaa pa wahayi tɔbu dabari ŋun yaa din lee pa wahayi ti ni shɛbu shɛli maa pa shɛbu shee m-bala ŋun bɔŋɔ ka ti yɛn shee ŋun yɛn ti chani Badar n-ti zaŋ kɔbili yini gba ni Ka kɔri kɔbisi maa zaa sa kom maa ti niŋ kɔligu maa puuni, ka ŋari din kpalim maa, ka ti ni mali kom nyura, ka bɛ ka kom nyura. Konyuri yi ti gbaai so ka o kana yaa, ka ti yɛn gbaai o ka o zaɣisi ka ti ku o. Ka Anabi alayhi salatu wasalam ka o kana ti sani nimaani, ka bɛ ti o leeŋa nimaani. Ka o ʒi lee maa zuɣu lala ka bi ʒi lee ŋɔ zuɣu ka tɔ ŋɔ yɛn pili bi mi ni kawana musulin daa mali yuri ata ni laakum biɛla ŋɔ so ka takobi suhi ka bi su bihi don bi pa tɔbu ka bi yina amaa ka maka chɛfura ka bi yaa ni bi tuhili n yɛn ni tom niɛma ka yuri biɛni ka laɣafu nim biɛni to di saha bin kana ti zani ka n Duuma Naawuni baŋsi anabi alayhi salaam bin yɛn tu tɔŋɔ ka Duuma Naawuni baŋsi anabi alayhi salaam kaman ti mali nasara amaa ka lee bi zaŋ di zaa wuhi ba domin hikima shɛli din bɛ ni ŋɔ naa yi daa zaŋ tom maa zaa wuhi ba bɛ yɛn kpala suhupiɛlli ka bi nyaŋ ba to o zaŋ tom maa alama wuhi ba kamani nasara bɛni to di saha nyɛ biɛɣu neeya ka dari ŋɔ ku dira ka tom ŋɔ pili To bɛ ni pili ŋɔ n Duuma Naawuni o ni bo niŋ ya ni o sɔŋ musulinsi maa ka o naai chaŋ musulimi bɛ mi nyɛla kɔbisita ni pia ni ata kɔbisita ni pia ni ata ka mɔm ya tuhili hali ruwaaya shɛli kana ni tusa ayi amaa ruwaaya shɛli din kana tuhili ŋɔ din mali yaa n gari ruwaaya shɛli din kana bɛ ya tusa ayi ŋɔ. Domin labanim malila binshɛɣu n baŋdi ninsalinima adadi bɛ ni daa chani tɔbu tɔbu shɛli yi beni ka bɛ yi kurili laakum bibaanu to tɔbu maa nyɛla niriba kɔbisinu domin laakum yini kam niriba kɔbiga n ŋubiri o n saɣi n tiɣi. Di bi ti kɔbiri laakum laakum bibaanu niriba nyɛla kɔbisinu bɛ mi ti kɔbiri laakum pia to bɛ nyɛla tuhili so bɛ yɛn chaŋ bɛ bɔrimi laakum nima la ka bɛ kɔrigira din ka bɛ daa mali niŋdi m ma ni adali bɛ ni ŋɔ ka di ŋɔ Naawuni naan yi chaŋ bɛ nyɛrila musulinima kamani bini musulinim galisi gari ba ka di musulinim niriba kɔbisi ni pia ni ata ŋɔ mi tuhili bɛ ni tooi kana ti gbaai ba amaa ka di maa chɛ bɛ nyɛla bɛ ninni ka dama de musulinim n galisi gari ba ka naan chɛ musulinim gba nyɛ ba ka bɛ mi gba galisi nyɛla dɛdɛ ti ni fahimta bi mɔri nyɛla niŋ tuhili ka mɔri nyɛ kɔbisi ta ni pia ni ata adadi jusu tɔlut ka di maa naan yi chaɣa chɛfiri ŋɔ n nyɛli musulin ŋɔ ka daba di bini n galisi gariba bi nyɛla tuhili bini n galisi gariba ka musulin mi naan ni ka naan chaɣa musulin mi nya chɛfiri ŋɔ ka bi gariba abdullahi ibn mas'ud yɛliya ni di daa niŋya ka o ti bɔhi so o yɛn niriba maa nyɛ maa bi paai niriba pisopɔin ni ka so yɛ o yɛn mani yɛ ba bin paai kɔbiga amaa ka bi nyɛla niriba tuhili yukallilihum fi ayunihim ka ni maa na ka bi pɔra bi bi zooi bi so nim ninni din yɛn ti ba nin nyɛmbo ka bi kpɛ tɔbu maa ni ka dabiɛm kani ka naan chɛ bi mooni mi ka bi nyɛri musulinima ka daba de musulin galisi gariba din yɛn chɛ dabiɛm kpɛba ka bi gbarigi ka tooi tuhi tɔbu ka musulin nyaŋ ba إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا وإلى الله ترجع الأمور a yi kari ka yi bani Qur'ani Naawuni yɛltɔɣa n nyɛli n duuma Naawuni ŋun konko n tiri o ŋmɛm yoɣu so n kani ŋmɛri yoɣu ŋuni n nam ŋuni n tira o yɛn teemiya anabi mii n nyɛ gomni hali biɛɣu daa neei o daa yɛla n yɛ kpee abu jahal do shee n bɔŋɔ n yɛ kpee utuba do shee n bɔŋɔ n yɛ kpee zaa do shee n bala ka to ma na bi tuhi o yɛn teema bin chɛ ka yi nyɛ yi gomni biɛla yi daa nyɛ pam yaa lafashiltum suhupiɛlli daa chɛ ka bi nyaŋya domi a mi a suhu mini piɛla hali ka a ti lahi sarigi so anabi so di mini di zaa sa yoli tom maa ni yɛn pili ka anabi piɛ tɔbbihi zali ka wuhi ba bɛ yɛn niŋ shɛm ka labi ti du o leeŋa maa o suhula aduwa lala ha ka tɔbu maa ti naai o bi zaŋ o nuu sɔŋ tiŋa n ti yɛn duma Naawuni alikauli shɛli a ni niŋ ma la a ni niŋ ma alikauli ni a ti ma nasara a yi chɛ a zuŋɔ bin nyaŋ musulinima to so ku lahi jɛma tiŋgbani yaɣa ŋɔ zuɣu hali ka o sarati pirigi lu ka sai na Abubakar kpuɣili n pilo ka yɛl o pahami suɣulo a duuma deegi a adu'a a duuma ŋɔ maa a kumi ka o na mini adu'a o bela adu'a ni hali ka tom maa ti naai amaa ka duuma maa niŋ alikauli ni o ni ti o nasara ka wahi alikauli kama ti mali nasara. Amaa di bi chɛ ka o chɛ Naawuni suhu. Ka di tiri maa zaa karim nyɛ musulimi zoomi Naawuni suhu. Zama ya zaa zaŋ kpanduma Naawuni, zaa ya zaa zaŋ dalinduma Naawuni. O daa bela suhu maa ni ka tom maa pili n-ti naai. Bi shɛba bɛ daa ku Abu Jahal bɛ yuun pinayi Ufayl ni o kpɛma bɛ yuun pinayi n-daa nyɛ ba bɛ bi saɣi ni bɛ chaŋ tɔbu ni amaa din daa pa tɔbu maa zuɣu ka bɛ daa yina ka bɛ kana ti naan ʒiya bɛ ni piɛ tɔbu maa zali to bihi bɛ ni piɛ zali ni bɛ yaa ti pili tɔbu ka yino ŋɔ naan no muhajiri napɔŋ bia mi daa nyɛ ansaar bɛ bi mi maka nima n no napɔŋ ka yɛli so daa bɛ ka bɔri abu jahali ka o turi a napa o bɛ a ni ka o ʒiya ŋɔ ha waɣarili ka o mi o nuzaa polo ŋɔ ka o no o napɔŋ n bɔŋɔ n ba pira abu jahali bɛ a bɛ daa yɛli ni o turi a napam wuhi ma ka o yɛli ŋun ʒiya ŋɔ To maa ni pili bihi ayi maa bini n chaŋ n ti chɛ o suhu maa yim chɛ o luhi yim ka bi daa chaŋ n ku chɛ o suhu maa luhi ka nyɛvuli na lee bi yi ka tom o tuhura niŋmi musulinsi niŋmi tuba ŋuna n bɛ ka ba ka bi lee nya ti ni nam nyaŋ bee mahamari nyaŋ ŋuni doya ka ba ti ni nyaŋ bee mahamari nyaŋ Abdullahi ibn Mas'ud ŋun daa guli o la o piɛri ka o muso ha ti paai tariga o mi daa nyɛla zaɣ jɛrifu kaman Naantɔŋ doo la ka lee valim pam ŋun daa chaŋ ti ŋmaagi o zuɣu o ni daa yɛn ŋmaagi o zuɣu o daa doomi ʒi o bi kana ti paagi o ŋmaagi o zuɣu o daa bi tooi kpuɣi o zuɣu o daa vuli o zuɣu maa kana anabi sani Ka duma Naawuni yɛra, o naai ka musulisi duma Naawuni yɛra, in tansurullaha yansurukum. O n sɔŋ a, amaa tam di ni, di nyɛla mira ka dihi. A yi mira a gba dihi. A yi sɔŋ duma Naawuni ni imaani ni yɛlimaŋli, yansurukum ŋɔ ni sɔŋ a. Ka duma Naawuni sɔŋ musulisi. Lala bi shee yɛli ŋuni Habaa bi ni chaŋ ti niŋ kobili shɛli ŋɔ lala ka o suhu bi daa gbahi niriba ka niriba pihi gbaliŋ ka o yuli ku muɣusi ka o kana ni o ti nyu ka bi yɛn gbaagi o ka o zaɣisi ka bi ku o ŋun baligi maa ka bi gbaagi o n lo o n ti yɛli niriba pisopɔin ka ku niriba pisopɔin. Niriba pisopɔin ŋɔ ni Abu Jahal daa beni Utubatu daa beni Sheba nim daa beni Maka kpamba maa zaa din daa ka bɛ daa ku ba ka di wuhi a kaman kpɛma a deeri shaawara a ni sani tumdi tuma bia n-daa bala yuun pia ni anu. Ka a namba yuun pihinu ni ata ka o tooi raayi ka o zaŋ raayi maa tum tuma ka a nim nyɛla anabi ka jibrila kanna o sani amaa ka o bi ŋmɛ nyoɣu ni jibrila kani o sanna o mi nyɛ bilifu ayi maa la nyɛ yuun pia ni anu ka a ti ti mi raayi ka o deeli ka Naawuni chaɣ nasara ka a nimaani Zuka nima alayhi salatu wa ni alhikmatu dalatul mu'min anna wajadaha fa huwa ahaqu bihi yɛtɔɣa suŋ zaa yɛtɔɣa viɛlli zaa nyɛ mu'min suli hali chɛfuri sani ka a yi nyɛli zaŋ tum tuma hali chɛfuri sani n zaŋ tum tuma a bi ni nyɛli ka di lee bɔri ka di lan pihi zuɣu so yi pihi a bahi ti tira a zaɣisirimi Hikima sa yɛtɔɣa suŋ zaa musulin suli yɛ ka di yina a yɛn ni ka di sɔŋ a diima ka di wala ti di nasara di naba ka maka kpam maa zaaha daa wurim ka bi kpi ka Abu Sufyan naan ka ti leei kpɛma naam. قد كان لكم آية في فئتين التقتا Hakika. Aya n nyɛli n tinya alaama n nyɛli kpahimbu n nyɛli waazu n nyɛli n tinya pubu yi kpaya ka pubu ŋɔ nyɛla chɛfurinima bɛ sɔɣila bɛ buɣa ka ku yino mi nyɛla ninvuɣ shɛba ban tuhiri n Duuma Naawuni zuɣu din yɛn chaŋ Duuma Naawuni jɛma n-nyɛ zaɣ shɛli tiŋgbani yaɣa zuɣu din yɛn chaŋ Duuma Naawuni gaŋsibu ka di nyɛ naba za tiŋgbani yaɣa zuɣu tukatilu fi sabilillah Naawuni zuɣu ka di tuhira a mi yina ti kum fi sabilillahi zuɣu ka di nyɛla a shiyimina ni yɛlimaŋli ni ŋuna a bela nasara kam ni a diya a bela nasara bi diya a bela nasara a kuya a bela nasara bi kuya a bela nasara puuni don bi kuya a be alizanda ni a mi nyɛ nasara a lan mali laara titali Ninsal mi ku kpi fisabilillahi tɔbu ni ka lahi zaŋ soli faashee sabili ni bɛ so zuɣu samli 50 pesos 10 pesos samli yi doli nira ka o kpi fisabilillahi tɔbu ni o bee kpi alizanda faashee bi yoya samli maa samli gulul Gulul bi tooi tɔbu n nyɛ nasara ka a so a pii binshɛli a niŋ a daajiifu ni di yi niŋ katari ka a yi kpi tɔbu maa ni to a ni kpɛ buɣum ni Haiba dali di daa niŋya ka anabi alayhi salatu wasalam o dab so daa ti kpi ka sɔhili ku paɣarila alhamdulillah nyin vuhiya ti di bɔra ka bi nya alhamdulillah nyin vuhiya ka anabi yɛli ni o bɛ buɣum ni ni bi wuhi o ni o bɛ buɣum ni ka bi chaŋ ti lihi o niɛma ni ka di nyɛla bi ni tuhi maa n nyɛ tɔbu buri maa bi na bi pirili ka o yi shɛriga shɛri ka o yi o bini n chɛ ni o ti shɛli ka bi na bi pirili di bi diri lala hali anabi dila la naa ni gbaago balle ŋun paai anabi fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira yarawnahu mislahi ra'yi al-ayn ban mo ni nyɛla ban wata ma nyɛla yim kamar ya tuma mo nyɛla paɣa bi gariti bi mo bi gariti to isi nyɛ niriba tuhili ka ti nyɛ shɛba ka bi gari amma di zaa tusa ata m-bala I mi nyɛ niriba kɔbisita ka ti nyɛ shɛba ka yi mi gari ba di bi paai deei kɔbigu m-bala bɔzuɣu imaani maa kpaŋsi ka dabiɛm mi kpe bɛ ŋɔhani suhu ni din yɛn chaɣ bɛ mɔɣuni ka bɛ nyaŋ ba lala n-daa nyɛ li tɔbu maa ni yɛn pili n Duuma naan yɛli malaikanima o yɛn chɛmiya ti ŋmɛm bɛ nuhi bɛ nubihi Yini bin gba o ni gbubi takɔbi ŋɔ maa nyɛ di nyɛla a zaŋ bini n ŋmɛ o nuu maa ka takɔbi maa yi o nuu maa ni ka n bɛ zaŋ dabiɛm niŋ bi suhu ni ka shab mii chɛri takɔbiri saɣam ni yaa ni bi daa mini a daa mini ku takɔbi a ti yɛn chɛ ka nyɛ ka zuɣu ŋmaai ka a mii bi chɛ Dimbɔŋɔ di yɛn wuhi kaman a yi ʒiya dɛdɛ lala mini a kana bɛ na beni hal ka dunia ti yiɣisi. Lala sɔŋ maa di beni a yi yina ti zani Naawuni zuɣu ni a tum dunia Naawuni tuma yɛlimaŋli bɛ na beni din yɛn sɔŋ a hal ka dunia ti yiɣisi. Amia Anabi Ayub doro ni gbaag o ka o suhi dunia Naawuni. Ka duuma daa ti je o zuɣu wula ka o yɛli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin ka yɛ ni wula o ni tiri anabi nuhu shɛm maa kadhalika nunjil mu'minin mu'min kam lala ka ti yɛn nyin dee mali imaani kpɛlu kam ni imaani yihi jilima kaya suuni. Yɛn niŋ riya a suhu ni zirigimi Naawuni zuɣu ka a yɛn tum luɣili kam a yɛn chaŋ hali di yi nyɛ a piligu maa amaa bahigu nyin ti yɛn nyaŋ di yi nyɛ a piligu maa bahigu nyin ti yɛn nyaŋ yarawnahu misla ay ra'yi al-ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha n duba Naawuni ŋuni n kpaŋsira n sɔŋda o ni bori so ka o sɔŋda o ni nyɛ ka a ti sɔŋ o sɔŋ a o mi nyɛ ka a bi ti sɔŋ o ku sɔŋ a inna fi zalika wa lala maa yaa la ibra kpahimbu n nyɛli tili waazu n nyɛli tili li ulil absar ni ninvuɣu bin nyɛ nima daa tumtumsa ka mali kpahinda nyɛ mumini nyɛ musulimi ka bi chɛ kamasa zaŋmi nima Naawuni nama n kpahinda zaŋmi nima Naawuni taɣa nabisi n kpahinda zaŋmi nima Naawuni taɣa jɛbisi n kpahinda ka baŋ nima Naawuni tuma ka a ti chɛ ka nima Naawuni tuma ka din ka a mali niŋ a maa waazu ka bi chɛ ka kaza niŋ hankali lana a mali shɛli niŋ waazu n bala yaa bi zaŋdi ai ma kaza niŋ la ka ama ka a mali hankali tum tuma zuɣu hankali lana tabisa ka bini yi niŋ o lihila di pii ka lihi di bahigu maa wula n lee nyɛli mumin tabisa kam a yi kpɛ bini ni ni imaani ti yi bɔri di kpɛm binshɛli kam a nyɛ nasara di yi bɔri di bɛ binshɛli kam a nyɛ nasara a yi kpɛ ka bi nyɛ nasara to pa Naawuni zuɣu ka a kpɛli nyɛ ne kpɛ ka bi nyɛ nasara to pa Naawuni zuɣu ka a kpɛli a kpɛla dina zuɣu bee a kpɛmi ni bi wum a yuli amaa di nyɛla yɛlimaŋmaŋli a nyɛ nasara naam. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب zuya linnasi hubu shahawat n duuma Naawuni ti ti lahabali ni bi viɛlgi ninsal nima hubu shahawat ni suhuyurilim ni suhuyurilim Shɛtɔri kana n ti ŋmaai binyɛra n duuma daa zaŋ binshɛŋa zali ka di nyɛla hankali di nyɛla ibira ti ninsal nima ka shɛtɔri n viɛlgili n taɣi di nahangbandi zuya linasi hubu shahawat ka naan kana domin shɛtɔri malila o tɔbbihi o yi ŋmɛ a kpɛŋɔ ka bi niŋ ka o deei kpɛŋɔ ŋɔ Lala suhuyiɣili ŋɔ bi zaa kana ti laɣim n laɣim viɛlli ti ninsalinima dunia yurilim kpamli nyaɣu yobu n kpee kaya ni mani nyɛ kaza mani nyɛ kaza ni paɣaba mina nisaa wa banin ni paɣaba yurilim anabi alayhi salatu wasalam o mi ni yɛn ŋmaligi ti o yɛlimi wai n bi chɛ binshaɣu fitina din yɛn niŋ fitina n dahi o maŋ dabba zuɣu n ti lahi pahi paɣaba paɣaba nyɛla fitina n ti dabba hubu shahawati min nisa paɣa yurilim pam ka di nyɛla a yuri o mi ni a mini o niŋ amiliya n dɔɣi musulimi ka o ti jɛmdi ma Naawuni n duuma Naawuni ni bɔri shɛli n bala a yuri o mi ni o dɔɣi bia ka bia maa ti yiɣisina. N pahi anabi Adama zuɣu ka bi jɛmdi ba Naawuni ka bi garisi gali al'umma shɛli din gari domin o daa o yɛliya ni tazawwadu wadudu walud fa inni mukasirun bikum umam yawm al-qiyama. Niŋmiya amiliya yi ni bɔri paɣa shɛba, niŋmiya amiliya paɣa shɛba bini dɔɣira. Wula ka a ti paɣi paɣa dɔɣira? Di baa na bi niŋ amiliya ka a ka ti paɣi paɣa dɔɣira. Ka afa ni yɛli ni a yɛn lemiya o ma, o ma dɔɣira bɛ yiŋ maa ni bi dɔɣira. To bi dɔɣi ŋun gba dɔɣira ŋun gba nyɛla ŋun yɛn dɔɣi o ti bi dɔɣi yɛltɔɣa shɛli n kpɛ maa zuɣu a yi yɛn bo paɣa a lihila o yiŋa bi yiŋ maa bi dɔɣira to di saha a mini paɣa maa gba a yi bo din pa shɛli a yi ka puuni ŋun gba nyɛla ŋun yɛn dɔɣi wadudu walud lala ka di ni walud bin dɔɣira fa inni mukasirun bikum umam yawma kiyama mani n yɛn zaya ŋmɛ nyɔɣu kiyama dali domin annabanima zaa annabanima zaa tuhi kɔbiga n tuhi pishi ni anahi maa zaa sa so n kani ka o daa niŋ paai anabi Annabanima zaasa anabi nyaaŋa alayhi salam anabi Musa n gari bi zaasa al'umma bi hadithi sahihun ka anabi yɛli ni daa shɛli ka bi zaŋ annabanim wuhiro ni ka o nyɛ anabi so ka niriba pia ŋɔ niŋ musulinsi ka o nyɛ anabi so ka niriba ata daa niŋ musulinsi ka o nyɛ anabi so ka niriba ayi daa niŋ musulinsi ka o nyɛ anabi so ka ninvuɣu yino konko n daa saɣi ti n deegi o ka o nyɛ anabi ka ninvuɣu so bi deegi o ka o kana ti ni waazu hali yuun gbaliŋ ka so kpɛ musulinsi ni wee ka bi ti zaŋ sagbaŋ n wuhi ma ka di pali al'umma wee kam n di yuui di nyɛ n da al'umma ka bi yɛli ni a ni di Musa Imran o mini o da al'umma nim bala naa da Musa mini o da al'umma nim bala wee ka yɛba ni lihimi ŋɔ polo ka lihi ka bi zaŋ ka di ma ka di pali ka bɛ ni lihi ŋɔ polo ka lihi ka di pali ka bɛ ni lihi ŋɔ ka lihi ka di pali ka bi mooli maa zaa sa nyɛla adal umma bi mi kiyama dali sab'una alif ninvuɣu tuhi pisopɔin n ti ku yɛn kana ti kpɛ alizanda ka bi bɔhi ba Anabi ŋun alayhi salam ŋun yɛn ni o paham o ŋun lahi pahi o niriba tuhi pisopɔin ŋun yɛn ni o paham o ka o lahi pahi o yɛn ni o paham o ka o lahi pahi tuhi pisopɔin times 3 tuhi pisopɔin times 3 bi yɛn kana ti kpɛ bi yɛn bɔhi o bɔ ka a niŋ chɛwutɔ yɛn ka dɔbɔ daa zaŋ ti ti. Wɛnda ka duba Naawuni n-ti ma. Di zuɣu niŋ ya amiliya, yi mi yɛn niŋ amiliya yaa ni nyɛ paɣa shɛba bɛn dɔɣira. Ka n ti zaŋ ya ŋme nyɔɣu. Pa bihi maa ka bɛ yɛn zaŋ ŋme nyɔɣu, bɛ tuba. Pa bihi shɛba bɛ be fɔɔrisi maa ka di zaŋ ŋme nyɔɣu. O be ŋmaŋ lihi o. Pa tira maa o nyuriba ka o yɛn zaŋ ŋme nyɔɣu la bin puhiri jiŋli ka gaŋsi Duuma Naawuni ka doli Duuma Naawuni ka doli o ba ni o ma ka mi biɛhigu maa be suŋ. A yi jɛm Duuma Naawuni n gaŋsi o jɛma ka doli anabi ka bi doli a ba ni a ma Duuma Naawuni jɛli. Ka bi bɛ a bini a ma zaɣ viɛlli Duuma Naawuni jɛli ninsal ku kpɛ alizanda ka o ba taali bɛ o zuɣu ninsal mi ku kpɛ alizanda ka o ma taali bɛ o zuɣu nolori ni ŋɔ ka anabi dina shɛli ka anabi yɛn du mimbar mimbar maa na yɛn du buta. Ka o tabi yim ka niŋ ami n tabi ni pahi ayi ka niŋ ami n tabi ni pahi ata ka niŋ ami ka o ti sheena ka tɔha ni yɛl o o yɛn Naawuni tumo a tum tuun shɛli zuɣu ti na ʒi n-nya ka a tum li a ni yɛn du maa a niŋla ami buta boli ka a niŋ ami maa ŋun yɛn binshɛɣu ka a niŋ ami maa yaa ni du dini maa ka jibrila yɛli ni ragima anfu mri'in adraka ramadan hatta insala fala yukfar lahu kul amin fa kutu amin dabili nyɛ soo tiŋa ŋun nyɛ dabisa ŋun kpɛ nolɔri ka ba ti kpɛli ŋɔ n lo hali ti naai ka noba naa bi chɛ o taali o yɛla adali maa so nyɛ so tiŋa niŋ ami ka niŋ ami noba naa ti so ni o deei ti nolɔri ti ti din pahi ayi maa yaa ka o yɛli ma ragima anfumri'in adraka walidain aw ahaduhuma falam yadkhul janna kul ami fa kultu ami Dab so ŋun paai o ba ni o ma bee bi puuni yino o paɣala ma bee o paɣala ba ka bi jɛma bi tuhi o alizanda lala jɛma maa labili o nyee sooi tiŋa niŋmi aami ka niŋ aami ba nim maa nyɛla alizanda dundoli n nyɛli ka a yɛn doli kpɛ bi yino kam yaa dundoli a doli a kpɛ alizanda Bi yino ka napɔŋ tam ni alizanda bɛ ni o kpuɣila a kpɛ alizanda bi mi yino kam zaa sa lahi nyɛla dundoli ni a doli kpɛ buɣum ni a yi bi jɛri ba bi mi yino daa di waazu di bi zaandi soli a yi shiri doli ba wula ka yɛn jɛri a mali a ma ka kpɛ luɣu shɛli polo ka bi yira Di ku niŋ ka a bari a ma yɛlli bɛ di so ka a kpɛ muɣusi o ka bi yina di ku tooi niŋ lala luɣu kam ka a kpɛri a yi a yi din pahi ata maa yaa ragiba anfumri'in zukirta indahu falam yusalli alayk a jɛribi ti na Muhammad ka bi ni sallallahu alaihi wasallam na a nyɛ sootiŋa ŋun niŋ ami ka niŋ ami a yi niŋ bee bo anabi alayhi salatu wasalam zuɣu ka a ni sɔɣi ti to a malila lari pia lari pia ka a mali man salla alayya maratan sallallahu alayhi biha ashara a kuli sɔɣi ti nyim ti anabi bee niŋ sɔɣi ti pii taɣa a ni sɔɣi ti pii taɣa anabi bee niŋ sɔɣi ti kɔbu taɣa malaka sɔlaati nyini ni mani ti mali alwala malaka malaka salati da da salati salati kira kira ŋɔ ka malaka malaka ni salati taa dizuɣu nyini a tabili kama sa nyin dirila nyɔri a ni salati ti anabi a dirila nyɔri tabili ka a dirila nyɔri n duma yaa ni ku tibi o Paɣaba yurilim a yi yooi ni a niŋ amiliya ka yi jɛmdi ba Naawuni ka dɔɣi bi suma ka wumsi bia maa ka bia gba chɛni n-jɛmdi ba Naawuni ni di niŋ viɛla shɛriya bɔrila ŋun yɛn niŋ amiliya n-dɔɣi musulim bihi ka bɛ sɔŋ ka bɛ jɛmdi ba Naawuni ka niŋ katiŋ ka chɛ shiriku n gasi di bina n jɛma ka gasi anabi dolibu shɛriya ni bori shɛli n bala hubbu nisa amaa ka shɛtɔɣu lee kana n ti viɛlgili o mi soli shɛriya yɛm ni a doli li bin wuhi a shɛm n bo n niŋ amiliya Bɛ yɛli a ni niŋ amiliya shɛm bɛ mi ni a doli min warai ni hujurat naa bɔŋɔ a yi nyɛ o m bɔri o ka o gba bɔra to timi niriba ka bɛ ti o yiŋa ka bɛ ti puhi n na n ti a ka a yo a soli achi ka bɛ lo amiliya ti a shɛriya ni bɔri shɛli m-bala Mamli kam shɛriya puuni musulinsi puuni mamli kani n na yɛn zaŋla paɣaba ka muri o kpahi nyɛ daba ayi ka niŋ Haramu n nyɛli yin bo shɛm maa zaa haramu n nyɛli. Wula ka a yɛn kpahim o? To ka a yɛn kpahim o ka di ti bi niŋ ti a a yɛn pun niŋ shɛli wula ka a yɛn niŋ? Yɛltɔɣa yɛltɔɣa ni ni kpahim o shɛli di ti niŋ ti a ka di ti bi niŋ ti a. Ninsal ŋun o kpee ni yɛn bɛn kuli bɛ tiŋ saka ka ku nyaɣisa ka bi zabi yin zabi zabi o da ku yɛn diri bi nyaɣisa ka a niŋ o shɛli maa zaa sa hubbu nisa wal banin ni ka chɛ a ti yuri bihi pam ni bihi maa mini yuri maa di pumi shɛba yurila bihi ni o zaŋ o ŋmɛ nyɔɣu kama a kpee nyɛ ma mani gara mani gara bihi o bihi maa n wuhiba tobu wahu a yi bɛ wahu zuɣu a yɛn to to shɛm di bɛ di konko a mi bɛ laakum zuɣu di to bɛ a bɛ di konko ka o wuhi o bihi maa zaa ŋun bɛla wahu zuɣu o bɛla tɔtobo ŋun bɛ laakum zuɣu o bɛla tɔtobo zuɣu ka daa chɛ o mali yaa pam ka fuhiri pam ka mali liɣiri Albani bihi ni o zaŋ ba ŋmɛ nyɔɣu n kpɛ nyɛ ŋuni ka Abdulmutalib ka o daa o gba daa o ni daa bɛ wahu ka o niŋ ka ti puli bi boɣa ni n yɛli hubal ni o yi ti o bihi bihi pia o yihi yino n kɔrigi ti o Ka o ti o bia ŋun ti yɛn paai bihi maa anu maa alayhi salatu wasalam o ba Abdullah ŋun paai pia ka buɣuli yɛl o ni o ka ti n pali wulki polo o ka ti n pali di bi daalikauli ka Abdallah ŋɔ mi daa nyɛla ninvuɣu so ŋun di bɔ naan to ka o viɛli pam ka mali ladabsi pam ka mali ladabsi ka o ladabsi maa zuɣu chaɣ sokam boro n ma bia n yɛn chaɣ bi yuya a yi yɛn kɔɣa n kɔɣa n kɔɣa ka dee a yɛn yiɣi maa yiɣi maa ka yɛn niŋ ŋuni ŋuni yɛn yuya a yi yɛn kɔɣa kamani a ni tɔya maa tingbani maa di vibigiya ka a bɛ yili shɛli gbuni maa a zuɣu paai di zuɣusaa ka ba jima kai ka dada wala dabsi ka maka zaa sa yɛli a ti ku saɣi ka kɔri de a bɛ ti di hubal ti ku saɣi wula ka bi chɛ ti boli a kompiina hubal shaabilahi ka bi ti boli akompisi hubali shaabilahi laakom pihita hubali shaabilahi laakom pihinahi hubali shaabilahi laakom pihinu ni shaabilahi pihiyo ni shaabilahi pisopɔi hali ni kɔbiga kɔbiga maa ni ka o ti naan saɣi ka bi kɔrigi laakom kɔbiga o ti o ka anabi ba abila ka o tiligi Ka di zali ka di diya a yi ku nira a diya nyɛla laakum kɔbiga hali ni zuɣu lala na nyɛli laakum kɔbiga liɣiri ni yɛn deei shɛm lala ka a yɛn yo a ku ni sadaka nim ka di zani bi daa ku yɛn ku o yɛba ka nima naa maŋmaŋ tiligi o Anabi Ismail Anabi Ibrahima n nyɛ gomni ka nima naa yɛn ni o kɔrigi ŋɔ ka o kana ti yɛli o ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu fanzur maza tara Annabi mi kamina o nyɛ zahinli gomni wahayi n nyɛli O yɛn biya n nyɛla n gomni ka nima na yɛn bee ni kɔrigi ma wula ka a nya ŋun yɛn ya abati faali ma tu'umar to ŋɔ wahi ni wahayi na nyɛli o yɛn ba bini ni a fo zaɣ shɛli niŋ ma satajidini in sha Allah min as-sabirin di tooi bela a ni baŋ ka di mali suɣuli lan nyɛ ma ka o zaŋ o ti kɔrigi ka Duuma Naawuni tiligi o. Wa fadaynaahu bi zibhin azim. Ka di daa chaɣ bɛ yihi piɛɣu alizanda ni na nti zaŋ taɣi anabi Ismail ka bɛ kɔrig o. Lala piɛɣu ŋɔ ni afanim yɛliya, Kaabila mini Haabila bɛ ni daa niŋ naŋgban kpɛm bɛ paɣiba maa niŋbu ni, Kaabila yɛn ni o ku saɣi ka Haabila niŋ o tuhi paɣa amiliya ka bɛ puli ba. Haabila mi daa nyɛla ŋun guli piɛri ka Kaabila mi nyɛ pukpara ka o suɣi o bini ka buɣum bi garigi ka Haabila suhi ka buɣum garigi n ko piɛɣu maa n taai alizanda ni ni din ka bi daa zaŋ ti zaŋ tiligi anabi Ismail Ka anabi ba ŋun duɣi ka bi ti yɛn kɔri o ka duma maa naan tiligi o ka laakum kɔbiga n ta o zuɣu bi paɣa daa yi yila salima din yɛm ni zabihain o yɛn nyɛ nyɛla ninvuɣu shɛba bin daa yɛn kɔri niraba ayi shɛm bia bin daa yɛn kɔri niraba ayi shɛm bia n nya ka anabi so paligi lala yɛtɔɣa maa yɛmi zabihain zuɣu bihi bi zaŋmina na a wurisi o n tam jɛma zuɣu ka anabi ti ŋmɛ nyoɣu bi mi zaŋmi na zaŋ biha n ŋmɛ nyoɣu n bihi n bɔŋɔ ka o chɛŋ ti bɛ folinsi nyuri tramol ka nyuri vari ka a ku tooi lihi o a mi nyɛ so ka di ŋmanila o yɛn gbaagi a mi daa shɛli mini Dr. Tamim n yi makaranta ni o shɛba ka taa chɛna n yi ka tira chɛna ka ti kana ti nyɛ so ka o doya ka ti su sambana ka ti zani ka o ku tabira ka niŋ ku fooni na. Ka ti za ti yɛn sheena ka shɛli ti di sheena wula ni tira ŋɔ ko mi kula tira ʒee bɔɣa yuli a niŋ hankali ŋɔ maa naa naan taai salli n nyɛli ka o ti yɛn bɔhi a di zuɣu hankali ka mali tumi bi mali bɔhi ninsala hankali yi ka bi bi tɔɣisi yɛltɔɣa yɛltɔɣa shɛli Gogbihira bi wumsiri o tuma yinya bi wumsiri o tuma bia bi wumsiri o tuma amaa o ti zaɣ viɛlli ŋuna di daa naan tooi amaa zaɣ biɛɣu bi bɛn sabili hali ka o hankali maa ti o ti niŋ balaga hankali maa di nyɛ ninsal salinli inna fi zalika la ayatin liqawmin yatafakkarun Hankali maa ka mali tumdi ninsal tuma, ka a nyubiri ŋɔ maa saɣim li maa, wula ka a yɛn yɛli Duuma Naawuni? Dizuɣu yi yaa bi bi sabiri o tuumbiɛri, amaa o ni zaŋ viɛli maa Duuma Naawuni o zaŋ ti o. Amaa ninsal yi nyu vari bee tira moo bee binshɛɣu kam moo n-kpe yinyari, to o mi ni bi sabiri o tuumbiɛri. Tuumbiɛ ka ka dabili saba do nyin ku a maŋa nyin kpe a maŋa n yɛri n Duuma Naawuni yɛ wala tulku bi aidikum ila tahaluka binshɛɣu kam a ni ka ti a doro nyin bo doro maa ti a maŋa bi niŋ a di hisaabu kiyama dali binshɛɣu kam a di ka di ku a nyin ku a maŋa ŋun mi ku o maa ku kpe alizanda Zuɣu ti ma bia maa naan dolisi ba doo naan dolisi ba naan dolisi ba ti ban kani mi ni ŋɔ naan daa chaŋ ti be di puuni ni ŋɔ daa chaŋ ti be di puuni a yi nya a ma bia la Annabi alayhi salatu wasalam o yɛla naa mi ka a narim o ni n su ni ŋɔ naan yihim o ka lee yɛli ni ŋɔ alhamdulillahi lazi afani mimma talaka bihi wala hawla wala quwwata illa billah alhamdulillah lazi afani mimma ibtalaka bihi n paɣa na so ŋun tiligi ma ka chɛ daham shɛli o ni dahama ŋɔ la hawla n ka lɛbu shee n mi ka yaa faashee Duuma Naawuni naa n nyɛ o lala doo la ka yi nyɛ lala ka yɛlli doro maa ti tooi ku gbaaga. Lala chuta a ku kɔti ku paaga. Di zuɣu nyɛ musulimi a nya la din ka a yɛn yɛli. A yɛn sa ko bɛ bari ŋɔ ka di bi viɛla din ka a yɛn yɛli ka Naawuni taɣi ka chɛ lala bari maa. Alhamdulillah lazi afani mimma talaka bihi wala hawla wala quwwata illa billah. Lala ka a yɛn yɛli. Wal banin ni bihi yurilim ni a yɛn yu bihi gombiya doo a yɛn so bi tam shɛra zuɣu wa kanatir ni liɣiri liɣiri kintoa biliyon gbaliŋ biliyona biliyona goma ka di nyɛla halali Goma ka di nyɛla halali amaa mabia miya ka o yi bɛ di puuni ka yɛ haramu yi mini kiyama daa zali kiyama dali ti ka ti zali dundɔŋ kɔrɔ maa ni la tazulu kadima abda hata yusala an arba'in Dabili kam gbali ku vuui bɛ yɛn bɔhi la yɛla dibaayi yɛla dibaata kam zaa sa ni zaɣ yini ka bɛ yɛn bɔha an umrihi fima afina a nyɛvuli numa ku zaɣ nyɛvuli maa bɔhi a zaɣ nyɛvuli maa zaŋ tum a zaŋ jɛm numa naawuni awalan n gaŋ ti o jɛma ka gaŋ anabi dolibu Ka jɛma a ba naa maa, ka niŋ viɛnyɛliŋga ti a niriba. A nachimbiligu ni, buɣa a daa zaŋ li di. A nachimbiligu ni, a daa nyaŋ jɛma Duuma Naawuni. A nya hadiisi ka a ti pahi nachimbihi ayi. Tahaba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Bɛ yula taba Naawuni jɛma zuɣu n jɛm taba la ha ti lahi kpi kpe Naawuni jɛma zuɣu ka bɛ zaa sa ti yɛn be n-dibɔ Naawuni mahim dahin shɛli maa ni kani faashee mahim kpaŋ maa ka bɛ maa ni la shɛli yɛn bɔŋɔ bɛn bɔha a nyɛvuli bɛ ka a na niŋ wa an ilmihi a baŋsim bɔha a zaŋ a baŋsim maa zaŋ naa liɣiri wula ka a niŋ nyɛli ka yɛ ka a dili a niŋ shɛli nyɛ liɣiri maa naa di luɣu shɛli polo la pun bɔha amaa din bɔŋɔ zaa sa zaɣ yini ka bɛ yɛn bɔha wula ka a niŋ a nachimbiligu a baŋsim amaa bɛ ti ka a liɣiri maa bɔhabu shee wula ka a niŋ laɣim liɣiri maa ka yɛ ka a dili zuɣu mira ti ti paai bɔda maa bin viha man nukisha hisaab fakad uziba bi ti vihi so to yi mi ni bi niŋ azaaba gomliriba ka mi naan ka a ti zani o Bin bɔha wula ka a na laɣim niriba maa ka a laɣim naa maa yaa wula ka a dili boli ka a dirili a ti a ba naa maa a daŋ a dihi ba a ʒii taba a dihi ba nuzaŋ a dihi ba a yi zaka dimbɔŋɔ zaa bin bɔha mali shili mabia nyɛ ŋun bɔri liɣiri ka sɔŋ jawaabi Bɛ ti bɔhi nyaa ti jɔhiri shɛba, wallahi bɛ bɔha Naawuni ti na bɔhi bɛ daa ti ibaada Naawuni ti ka tari ti lo shɛli ŋɔ bɛ daa chaŋ ti niŋ ka tari di puuni ti saha shɛli naa mali ti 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 so n-duba Naawuni afa yuli a chɛ o taali naa so o na bɔhi naa chɛ o fuhi ni ku shɛba bɛ naa sɔŋ maa zaa sa duba naa chɛ a bi fuhi naa so ba na bɔhi bɛ na beni naa chɛ bɛ daa lafiya tiba ti suri aduwa ti ni kuri shɛba Bin kpaŋdi a bi maa adiini maa puuni Alhaji Dandawa Alhaji Yahaya dukpani maa zaa sa Moana nima dukpani maa chɛbu daalaafee tiba ka ti suhuri aduwa ti tiba bee bin ka alaafee la ti ba alaafee afa sɛri dukpani maa ti ba alaafee Doctor Abdul Aziz Doctor afa Abdulrazak dukpani maa ti ba alaafee Muhalima naa ti ba alaafee ka ti ma bihi ti suhi aduwa sɔŋ ba kontata nima bi bi yɔba ni daabihi dukpani maa chaɣa bi yɔba. Di niŋ o daa baka na chaɣa bi yoba. Daa bihi maa mi di niŋ o daa baka na an larigim ba. Naawuni larigim ba. Ŋun kamata tumdi tuma Naawuni guli ti o. Bin be bɛ ofiisi ni Naawuni guli ba ka chɛ alika din biɛri. Ŋun be pukpariba Naawuni guli ba ka chɛ mo biɛri. Sokam bɔbu shee Naawuni barigili ti o. Duuma Naawuni n larigim sokam ni alaafee. Naawuni guli ti ka chɛ haramu. Naawuni di chɛ a ti di niŋ nyaŋ ti. Naawuni di chɛ a ti di niŋ nyɛ ti bini bɔri ti shɛli. Ti di bini bɔri ti luɣ shɛli polo Naawuni di chɛ a bɛ ti nimaani. A to pusi na ti ti nasara zuɣu. A to pusi na ti ti nasara zuɣu. A to pusi na ti ti nasara zuɣu. Duuma Naawuni dolisi ba. Naawuni dolisi ba. Bɛ yi zaɣisi Duuma Naawuni ni ba katiŋa. Ti puuni bɛ na bi ni hachi, Duuma na chaɣi bi ni hachi. Doro maa ŋmani di chana ni a kpuɣi li, domin zuŋɔ a ni yɛ kaɣaba a suhu ni paligi, a ni yɛ niriba a suhu ni paligi. Haji maa din chaŋ ni a chaŋ ti ban ʒiya ka bɛ yɛn niŋ haji yuŋɔ bɛ di puuni, ni a chaŋ bɛ yɛn niŋ haji ka bɛ di puuni, ni a chɛ ti alaafee ti ti. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. رمضان رمضان رمضان.